Nunatsinni politiit pinerluuteqarsimasunullu inissiisarfinni nakkutilliisut Savalimmiuni Danmarkimilu suleqatiminnut sanilliullugu ukiorpassuarni akissarsiakinnerusimallutik akissarsiaat naligiissinneqartussanngorput. Massakkut misigivugut tassa alloriarneq annertunerpaaq immaqa Kalaallit Nunaanni politiit immaqa aamma anstaltimi sulisut tunngatillugu aaqqissoqarniarput. Sisamanngornermi juunip arfineq-pingajuanni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni politiit pinerluuteqarsimasunullu inissiisarfinni nakkutilliisut Danmarkimi suleqatimisulli naligiimmik akissarsiaqartinneqartussanngorput. Naligiimmillu akissarsiaqalernissaat Danmarkimi inatsiseqarnermut ministerip KNR-imut ippassaq nalunaarutigaa. Politiit pinerluuteqarsimasunullu inissiisarfinni sulisut akissarsiatik nunatsinni Danmarkimilu assigiissarneqalernerat tusaqqammerpaat. Massakkut misigivugut tassa alloriarneq annertunerpaaq immaqa Kalaallit Nunaanni politiit immaqa aamma anstaltimi sulisut tunngatillugu aaqqissoqarniarput. Det er jo selvfølgelig meget positivt. Kalaallit Nunaanni suleqatitsinnut atatillugu suliaqartuareerluta atajuartussamik aaqqiineq soorunami nuannaarutigaarput. Nutaarsiassaq danskit politikeriisa nunatsinnut tikeraarnerinut atatillugu inatsiseqarnermut ministerip pingasunngornermi nalunaarutigaa. En nyhed, som jeg kommer med. Kalaallit Nunaanni inatsiseqarnermut naalakkersuisumik ataatsimeeqateqarninnit nuannersumik nutaarsiassaateqarpunga. Tassami kalaallit politiit pinerluuteqarsimasunullu inissiisarfinni nakkutilliisut akissarsiaasa Danmarkimi Savalimmiunilu atuuttunut naligiissarnissaannut tunngaviusussamik pilersitsiniarluta suliaqarnikuuvugut. Sulisummi akornanni akissarsiat 5400 koruuninik ukiorpassuarni nikingassuteqartuartarsimapput. Nikingassutaasulli aamma allatassaapput nunatsinni sulisup sapaatip akunneranut nalunaaquttap akunnerini 40-ni sulisaramik, Danmarkimiittut nalunaaquttap akunnerini 37-ni sulisartut. Tamakkulu eqqarsaatigalugit aaqqiisoqarnissaa politiit peqatigiiffiannit ukiorpassuarni sukataarutigisarsimavaat. Sulisut massakkut ila marloqiusaagami soorlu qallunaat Savalimmiormiut taavalu kalaallit. Kalaallit immikkut soorlu misigisaramik immikkut pineqarlutik aningaasarsianik tunngasut ila appasinnermik inissisimallutik. Naligiimmillu akissarsiaqalernissamut aalajangiineq ministerimit eqqortuusorineqarpoq. Og det har været noget tid undervejs, og det er noget, jeg har Piffissami sivisuumi suliarineqarpoq tamanna eqqortutuaallunilu naleqquttutuaavoq. Nalunngilarpullu tamanna Naalakkersuisunit kissaatigilluinnarneqartoq. Assigiissitsinissamillu neriorsuineq sooq maannakkut kiisami aalajangiunneqarnersoq danskit ministeriat aperineqarami ima akivoq. Så det er for det første, at der Danmarkimi nutaanik naalakkersuisoqalernerani allanngortoqarpoq, taakkumi atuutilersut naalakkersuisut kissaataannik tusaaniaaniarput. Nutaarsiassarlu nunatsinni politiit paariinnarnissaannut iluaqutaassasoq politiit peqatigiiffianeersup neriuutigaa. Tassa neriuppugut soorunami imaattoq. Sulisunik annaasaqannginnissarput ila akiussagaat taanna ila kalaallit politiit ikiliartuinnaramik taanna unitsinneqassasoq. Taavalu immaqa politiinngorniarnissamut aamma immaqa piumasut immaqa amerlatsissinnaallutik. Tassa pingaaruteqarami Kalaallit Nunaanni politiit nammineq Kalaallit Nunaanni najugallit amerlatseqqinnissaat. Ministerip oqarnera naapertorlugu akissarsiat qaffanneqarnerat isumaqatigiinniartoqarneranut atatillugu pissaaq. Piffissamut pilersaarutaateqanngilanga, kisianni sapinngisamik erngertumik pinissaa sulissutigissavarput, Peter Hummelgaard KNR-imut ilanngullugu taama oqarpoq. Issittumi aallartitamik toqqaasarnermut tunngatillugu nunatsinni Danmarkimilu naalakkersuisut aaqqiissutissarsiorlutik oqaloqatigiittarneri nanginneqassasut naalagaaffeqatigiit siuttuisa ataatsimeeqatigiinneranni isumaqatigiissutigineqartut ilagaat. Tamannali danskit nunanut allanut tunngatillugu ministeriata Lars Løkke Rasmussenip imaaliallaannagassaannginnerarpaa. Nunatsinni Danmarkimilu naalakkersuisut Issittumi aallartitaq pillugu isumaqatigiissinnaanngillat. Jamen, det er, fordi vi har en uenighed her. Aap, altså, det kan vi isumaqatigiinngissuteqarpugut, tamanilu pillugu qanoq sulinerput ammasumik oqaatigiinnarsinnaavarput, kisianni aamma isumaqatigiippugut aaqqiissutissarsiussalluta aaqqiissutissarsissaagullu. Danskit naalakkersuisuisa Issittumi aallartittamik toqqaanerat nunatsinni naalakkersuisut piffissami kingullermi isornartorsiungaatsiarpaat. Piumassiseqarnissaq. Nunarput Issittumiimmat Issittumi aallartitaq nunatsinneersuusariaqartoq nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt piffissami kingullermi ilungersuuteqarpoq. Lars Løkke Rasmussenilumi aaqqiissutissanik isumassaaleqinnginnerarpoq. Jeg har masser af bud på, hvilken løsning kan være. Suut aaqqiissutaasinnaanersut pillugit siunnersuutissaaleqinngilanga. Ataatsimiittoqannginnerani nunanut allanut naalakkersuisoq sivisuumik pitsaasumillu oqaloqatigaara, sulili inissinngilagut. Nunanut allanut tunngasunut sillimaniarnermullu tunngasunut oqartussaaffiit danskit suli oqartussaafigimmatikkit Issittumi aallartittamik toqqaasoqaraangat nunatsinneersuuneq ajorpoq. Siunissamilu tamanna allanngortinneqarsinnaanera danskit nunanut allanut ministeriata ammaffigaa. Ja, altså, vi kommer til at gøre det her anderledes fremadrettet. Altså, aap, tassa siunissaq eqqarsaatigalugu allaanerusumik periuseqartariaqassaagut, tassa taamaaliorniarpugut. Tamannalumiuna pillugu naalagaaffeqatigiinnermi ataqqeqatigiiffiusumik oqaloqatigiinnerit nangillugit aaqqiissutissarsiortoqassasoq. Issittumilu aallartittamik toqqaasoqartarnera pillugu danskit nunatsinnilu naalakkersuisut aaqqiissutissarsiorlutik ulapputissaqassasut danskit nunanut allanut ministeriata qulequtiginnginnerarpaa. Fordi at udenrigs- og sikkerhedspolitikken efter grundloven ligger i Danmark. Tunngaviusumi inatsit malillugu nunanut allanut sillimaniarnerullu akisussaaffik Danmarkimiippoq. Taamaammat eqqarsaatigisassagut arlaqarput, suliarli ingerlapparput. Danmarkip Sydafrikami maanna aallartitaa Tobias Elling Rehfeld Issittumi aallartitanngortussanngortoq marsimi nalunaarutigineqarmat nunatsinni politikerit Issittumi aallartitaq pillugu isornartorsiuinerat aallarteqqippoq. Nalugunanngisassituut Air Greenlandip mekanikerii aasaru suliumajunnaarniarlutik ilimasaaripput. Ajornartorsiullu iluarsiumallugu Danmarkimi isumaqatiginninniartarfiup Air Greenland aggersarsimagaa Air Greenlandimi sulisoqarnermut pisortap Mads B. Christensenip oqaatigaa. Kalaallit Nunaanniit Danmarkimut imaluunniit Danmarkimiit Kalaallit Nunaannut juunip 23-aniit juulip arfineq-aappaatalu akornanni angalasussaaguit imaassinnaavoq piffissaq eqqorlugu aallanngitsoortutit. Tassami timmisartunut mekanikerit peqatigiiffiat Dansk Metallip suliumajunnaarnissamik ilimasaarummik Air Greenland maajip 22-ani tunniussiffigaa. Timmisartunut mekanikerit akissarsiaasa 4,7 procentimik qaffanneqarusunnera suliumajunnaarnissamik aarlerisaaruteqarnermut tunngaviuvoq. Suliumajunnaarnissarlu ingalassimaarniarlugu Air Greenland isumaqatigiinninniartarfimmi Forligsinstitutionimiit Danmarkimut aggersagaasimavoq. Dansk Metallilu illuatungeralugu naapinnissaq juunip 16-ianni pissasoq sulisoqarnermut pisortap Mads B. Christensenip oqaatigaa. Taanna isumaqatigiissiniartartoq misiliissaaq naapitsitsiniarsaritissalluni. Imaattoq, ila sooq nammineerluta ajalusuuvikkaangatta taanna periarfissaq atortinneqartarami. Taava taassuma isumaqatiginninniarnerup naggataasumik isumaqatiginninniarnerup immaqa oqaatigineqarsinnaasut taassuma takutissavaa taassuma kingorna qanoq pisoqassanersoq. Isumaqatigiittoqarsinnaanersoq imaluunniit suliumajunnaarneq piviusunngussanersoq. Nunatta Danmarkillu akornanni juunip 23-aniit juulip arfineq-aappaa ilanngullugu angalasussat piffissami tassani suliumajunnaartoqassappat suliumajunnaartoqassanngikkaluarpalluunniit billetsiminnik utertitsinissaminnut periarfissaqarput. 2712, tassa taama siuaqqatigalutik arnartagut USA-mut ippassaq ajugaapput. Taamaalilluni Amerikap avannaani Caribiamilu assammik arsarluni pissartanngorniunnermi aamma VM-imut angunniunnerusumi finalimut angullutik. Sulili kikkut finalimi naapissaneraat paasinarsinngilaq. Ane Sofiannguaq. Kiisami! Ane Sofiannguaq Frederiksen! Unammineq ippassaq aallartiinnartoq USA 2-1-imik siuaraluarpoq. Arnartagulli sukariarput. Unamminerullu immikkoortua siulleq naammassimmat 16-5-imik siuarlutik. Unamminerullu naammassinerani kalaallit 27-raarlutik ajugaarujussuarput. Illersuiartortorpassuit akornanniipput naalagaaffeqatigiinni siuttut, tassaasut Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede, ministeriuneq Mette Frederiksen aamma Savalimmiuni lagmandi Aksel V. Johannesen. Mette Frederiksen Múte Bourup Egedelu arsarnerup naammassinerani unammilluarnerpaanik toqqaanermi takussutissamik tunniussisuupput. Tikeraallu taamaalillutik politikkiinnarnatik tikeraarnertik naggaserlugu kalaallit ajugaaneranni najuuteqataapput. Tikeraalli allat maaniikkallartussaapput, tassaappullu arnat assammik arsarlutik VM-imut angunniunneranni peqataasut. Taakkunanngalu Canadameersoq Mexicomeersorlu Qanoruumiit naapippagut. Non, c'était juste pour là. Je l'ai apporté. Nunatsinni VM-imut angunniunnermi peqataasut ilagaat Canadameersoq Natalia Brochu. Nunatsinniinnertillu immikkuullarisutut taavaa. Well, just Kalaallit Nunaannut unammiarnissarput paasigatsigu pissangasimaqaagut. Misigisaq immikkuullarippoq. Avatangiisersi imaq kangerluit sermeq iigartartoq tupinnaqaat. Inuillu pitsaaqaat inussiarnerlutillu, taamaammat maannamut misigisagut nuanneqaat. So yeah, experience is awesome so far. Mexicomiullu assammik arsartartut aqutsisuat Brenda Ramirez Chavez aamma nunatsinni inuit naapillugit inussiarnersuusut oqaluttuaraa. Ha sido muy bonita. Kusanaqaaq, silaannaa allaaneruvoq. Kalaallit Nunaannukarnittali aqqutaa sivisuvoq. Taamaattorli tikiffipput isikkivigeqaaq. Inuilu inussiarneqigamik maaniinnerput nuannersorujussuuvoq. Maani timersortarfissuarmi Inussivimmi unammersuarnermi nunatsinneersut isiginnaariarluartarnerat nunatta avataaneersut immikkuullarisutut misigaat. So for us to be here and see the people in the stand. Unammiffigisatsinni isiginnaariaqarluartarnera immikkuullarippoq. Kalaallillu unammiffissatsinnut isermata isiginnaartut tapersersuinerujussuat qiiammissutigaara. Taamaammat nivissat inuunerminni puigugassarinngisaminnik misigisaqarput. Sí se siente diferente. Takusinnaavara allaanerusoq. Maani inuit malinnaalluarnerat nuimasullu isiginnaariartarnerat immikkut maluginiarpara. Meeqqallu assammik arsarnermik soqutigisaqarluarnerat malunnarpoq. El balonmano. Mexicomiut arsartartut aqutsisuat Brenda Ramirez Chavez, Canadallu nunanut allanut sungiusaasuat Natalie Brochu aperaagut unammersuarnermi kikkut pissartanngornissaat ilimagineraat. Oh. Pues en un principio. Suli unamminerit marluk unammeqqittussaavugut, soorunami Mexico pissartanngortussatut taarusuppara. Kisianni kalaallit ingerlalluarput, pissartanngorniutivinnissamullu periarfissagissaarlutik. Ilimagaara kalaallit Canadalu pissartanngorniutivissasut. También la puede competir con Canadá. Who do you think will win this competition? That's a good question. You know, going to the World Championship. Apeqqutitsialaavoq kialuunniimmi unammisartup anguniartarpaa nunarsuarmi pissartanngorniunnissami peqataanissaq. Nammineerlunga misiginikuuara, taamaammat unammisartorisannut qanoq angitiginera nassuiaassutigisarpara. Oqarusuppunga Canada, kisianni unammersuarneq tamaat isigissagaanni Kalaallit Nunaat ajugaaniutivinnermi naapissinnaagipput periarfissaasoq eqqoriarpara. The best scenario would be that we meet Greenland in final. So that's my bet. Ullumikkut unammersuarnermi ulloq qasuersaarfittut atorneqarpoq. Taamaammat unammisoqassanngilaq. Aqagumiilli unamminerit ingerlateqqinneqassapput, sapaatiuppallu naggataarutaasumik ajugaaniutivittoqassaaq. Naalagaaffeqatigiinni siuttut naapinnerminni politikki kisiat samminngilaat. Assammik arsartut isiginnaarnerisa saniatigut nunatta pinngortitarsuani misigisassarsiornissaminnut alianaassiornissaminnullu aamma piffissaqarput. Naalagaaffimmi siuttut 10. juulimmik Nuup Kangerluani angallanneqarput. Ministeriuneq Mette Frederiksen, lagmand Aksel V. Johansen kiisalu Naalakkersuisut siulittaasua Múte Bourup Egede Qooqqunut aajuku tikittut. Tamanna sioqqullugu Nuup Kitaani Tusassip nassitsiviani akunnerit marlungajanni Kitsissuniipput. Aajunalu Tusassip pisortaanera Christian Reinhardt Davidsen peqatigalugu Kitsissuniillutik assilitissimasut. Tamatuma kingorna Qooqquliarput. Nunatta pinngortitarsuani angalaneq pillugu lagmand Aksel V. Johannessen ima oqarpoq. Ikke mindst, hvor vi er lige nu med den her fantastiske Minnerunngitsumik maanna pinngortitami nuannerluinnartumiinnerput, inuillu nuannerluinnartut, Kalaallillu Nunaat tikinnerit tamaasa nuannersumik tikilluaqqusaajuartarneq assut nuannerpoq. Maannamut misigisat nuanneqaat. Naalagaaffeqatigiit siuttuisa ataatsimiinnerat ingerlalluarsimasoq ilaatigullu illersornissaq pillugu isumaqatigiissut eqqartorsimallugu lagmand Aksel V. Johannessen nassuiaavoq. Ataatsimiinnerli pituttuiffiusumik aalajangiiffiusimanngitsoq taanna nassuiaavoq. Vi har ikke landet noget aftaler, men Isumaqatigiissuteqanngilagut, kisianni aaqqiissuteqarnissaq siunertaralugu eqqartuivugut. Naalagaaffeqatigiinni siuttut Qooqquneereeramik Nuummut ingerlaqqitsigatik Kangerlummi aalisaqqaarput. Aajunalu ministeriuneq suluppaakkamik pisaqartoq. Qanoruumi ippassaq oqaatigaarput naalagaaffeqatigiinni siuttut ukiumoortumik ataatsimiinnerat qaqqap qaavani Qingaami ingerlanneqartoq. Naak tamatuma pilersaarutaanera KNR-imut ilisimatitsissutigineqaraluartoq naalagaaffeqatigiinni siuttut Kitsissunniissimasut ullumi paasiniaanitsinni paasitinneqarpugut. Ataatsimiinnermilu sunik pissarsiaqarsimanini Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep ima oqaasertalerpaa. Isumaqarpunga danskit uagut sunik piumasaqarnerput aammalu sumi inissisimanerput paasinniffigineruleraat aammalu massakkuminngaanniit apeqqutit taakkua aporaaffiusut aaqqiissutissanik suliaqarfigalugu ingerlatsinissamut alloriarnissamut perusussuseqalersoq. Tamakkuupput ullumi sisamanngornermi TV-kkut nutaarsiassiissutigerusutagut, sisamanngornikkulli KNR-ikkut aallakaatittagarput Illeq Nathan Kreutzmann saqqummiisoralugu aallakaatinneqartoq tassuugu isiginnaarneqarsinnaavoq. Uagut aqagu Qanorortitseqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.